Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killapachaw p'unchaypi mañariykichisman qankunata chimparimunaykichista qhepakunaykichista kay canalpi imarayku kunan p'unchay qhawarikusun iskay takiy runas paykuna kashanku Milo J. Catalinawan. Paykuna takenqanku Yana Murguera nisqata. Chayta uyarisun qhawarisun imarayku. Kay qhelqesqa Vago 63 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Ichapis qankuna rejsinkichis ichapis mana. Noqa mañariyman kay qhelqesqa Vago 63 qhelqarimuchun tukuy yachasqanta kay takiy runasmanta chayman jina pichus tinkonqa kay videowan yachanqa pichus chay takiy runas chayman jinatas mask'arenqa astawan yachay astawan yachaykunasta y chantapis takiykunasninta. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo a dos artistas, según el título dice Milo J. Fit Catalina. Ellos nos van a interpretar la canción Negra Murguera, en quechua, Yana Murguera. Esta canción vamos a escuchar a petición del suscriptor Vago63 y también pedirle al mismo suscriptor que comente todo lo que sepa de estos artistas, porque es la primera vez que voy a escuchar, o si ya he escuchado no me acuerdo, pero le pido eso para que la gente que coincida con este vídeo tenga información y busque más música de esos artistas. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa imachus rikch'arisonqachis kay takiy chayman hina qhelqarimunchis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta. Sesión Fa es una nota musical, según yo sé, y si no, alguien me dice qué significa. Pido un aplauso muy fuerte para el señor Milo J. Joven, muy joven Milo. Waynallaraj chay takiy runa. Como un kurda se despierta arruinado en un fuentón, se levanta y empieza a recordar los sucesos ya lejanos de la noche anterior, una negra polvareda y revolcó. Sos la murga que nace en la entraña del malón, de la raza que destila este sudor, con un ojo emparchado y un cacho de corazón, cuando se pone pura grasa la pasión. Murga, murguera, agua de zanja, piel de vereda, llévame con vos al suburbio mundano que no tiene escalafón. Según hemos escuchado las murgas uruguayas, yo pienso que también Catalina, que es un grupo, ha querido compartir una gran canción con Milo. Pero al mismo tiempo lo que yo rescato de todo esto, al escuchar esto, es de que un joven siga queriendo transmitir la cultura de la murga, porque es parte ya de la cultura uruguaya la murga. La murga es una forma de protesta, ya sea social, ¿por qué digo social, político y tantas cosas? Porque expresa todo lo que sienten las personas, como en muchos artistas de otros países también expresan. Y este joven que cante una murga para mí tiene más valor que esté cantando otro género, porque eso significa que valoriza lo que en su cultura existe, que es la murga, ¿no? También pedirles que ustedes, si conocen otro tipo de murga o es este género solamente, también comenten, ¿no? Así vamos a ir conociendo un poquito más. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis nin. Kay murga, kay suyu Uruguaypi uj hatun yachay. Chayman hina takimunku imaynatachus kawsanku kay tukuy chanta imaynatachus kawsanku políticos chay llaqtapi, chayman hina rimamunku kay murgapi. Chayman hinataq kay takiy runa qankuna qhawasankichis sipas, sipas. Mana wakin runas sipas takiy munankuchu kay hina takiyta. Ichapis paynin noqa takisaq imarayku kallpachasaq kay murgata astawan ñawpaqman rinanpaq, riqsinankupaq tukuy chayman hinapaq ichapis sipas runas uyarinqanku. Chayta noqa niyman kay takiymanta chayman hinataq mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika takiykunas karisan tukuy laya génerospi qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq chayman hina mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis. Gente, como siempre, si les está gustando este tipo de vídeos, aquí en el canal hay cantidad de vídeos míos reaccionados para ustedes, para que ustedes vayan viendo y al mismo tiempo pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Vamos a seguir escuchando y tratar de entender de qué se trata. Pintan bueno, malo, qué sé yo. La tristeza es un vaso que también se desfondó. Ese día que al tuntún la gambeteó. Murga, murguera, agua de zanja, piel de vereda. Llévame con vos, murga, murguera. Bajo tu cielo estrellado se agita la melena. Llévame con vos a tocar hasta que sangre en las manos. A tocar hasta que sangre en las manos. A tocar hasta que sangre en las manos. A tocar hasta que en medio de la resaca intenta muy lento la murga entonar. Puedo entender que esta canción nos puede decir que quizás podemos pasar miles de cosas, cantidad de cosas que quizás no queremos ver, pero tenemos que seguir como la música, con alegría, guardando esperanzas para un cambio mejor. Eso es lo que entiendo con esta canción. No sé si ustedes entienden eso, pero ya les he dicho. Noqa nini llaqtamasis kay takiynin imapis kanman kawsayninchispi, ichapis unay astawan karqa llakikuy tukuy ima, kunan kay p'unchaypipis. Ichapis ma qhawayta munanchischu, ni ichapis mana. Chantapis sunqunchispis suyanchis wak hina kawsay kananta imapaq ñawpaqman ñawpaqman rinapaq chayta noqa munani chay tukuy qankunapaq ichapis ninkichis mana hinachu, mana atikun ñawpaqman riyta noqanchisman chayqa, Chantapis qankuna ima suyumantachus qhawarimusqankichis chayta nimuychis, qhelqarimuychis, chayman hina mañamuychis takiy runasta. Gente, como siempre, me gustaría que ustedes me digan de qué parte del mundo me están viendo para ver si ustedes también pueden seguir sugiriendo a sus artistas de sus países y así conocer e interactuar entre nosotros, conocernos, para ir hermanando, ¿no? Ahora sí, vamos a seguir viendo y escuchando. Pero es un vago lamento parecido al viento que lo hace pensar. Sos la musa minusa que me trae inspiración. Yo te juro que lo dejo mi tambor, porque verte morocha es tan linda sensación. Solo toco para que baile vos. Negra murguera, sube a la comparsa y mueve tu cadera. Una pregunta, ¿la murga es como si fuera canciones de los hermanos afroamericanos o es una mezcla de la cultura canaria también? Que también hay una así, canciones similares que se parecen a la murga. O esto que estamos escuchando es diferente. Me gustaría que los hermanos uruguayos me comentasen así para que no esté tan confundida, porque yo no sé mucho. He escuchado muchas murgas, pero son muy diferentes, ya como os he dicho. ¿Qué más? No, nada más. Alguno uyariwankichis imatachus tapuni runa masinchista, chayman hina uyarinallapuni. Y en la calle ya se dice que no era como soy. ¿Y qué querés? Si la ternura me brotó. Y esos versos tan melosos que tu danza se robó son la prueba irrebatible de un amor. Negra murguera, sube a la comparsa y Move tu cadera, llévame con vos, negra murguera. Desde la luna azulada Se ve tu pollera que rompe el dolor. Y me dan ganas de meter la pata. Y me dan ganas de meter la pata. Y me dan ganas de... Bueno, también pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, comenten, suscríbanse, compartan con todas sus redes sociales. Si quieren apoyar más, les dejo el link de PayPal para que ustedes hagan sus donaciones y seguir apoyando a los artistas mediante este canal. Para mí, este artista está revalorizando la murga, si es la murga uruguaya que ya he conocido en un momento. Muy pocas personas, muy pocos artistas jóvenes tratan de revalorizar algo que pertenece a una cultura. Más se abocan a, ¿cómo les puedo decir?, a difundir otras culturas. No está mal, no digo que está mal, pero si nosotros queremos dar valor a nuestro país, tenemos que dar valor a nuestra cultura, a nuestra música, a nuestra vestimenta, a nuestra gastronomía y valores y tantas cosas que podemos difundir antes de difundir otras cosas de otros países. Eso es lo que puedo comentar. Qankuna llaqtamasi suyariwankichis, noqanchis ichapis kay murgata mas riqsinchischu. Noqa nini kay sipas runa uyarispa payqa kallpachasan, Imarayku? Wakin takiy runas mana kallpachankuchu imachus takiynin suyunkupi. Wakinkunas wak suyusman takiykunas kallpachanku. Mana nishanichu mana sumaq nispa, mana. Kallpachankuman. Imachus mana sumaq. Qonqanku takiyninmanta, qonqanku mikhunanmanta, qonqanku yachaykunasmanta, qonqanku tukuy imamanta. Chayraykus suyuqa urman wakcha wawa hina. Hatarikunanpaq noqanchis takinanchis tiyan takiyninchista, p'achakunanchis tiyan p'achanchista, rimarinanchis tiyan runa siminchista, chayman hina tukuypis riqsiwasun, chayman hina kallpachasun. Chayraykus chayta nini? Chantapis qankuna yanapay munankichis chayqa, qhawariychis kay videos qallarikusqanmanta hasta tukukunankama. Chaskikamuychis, qillqakamuychis, munani nispa qumuychis, chantapis hasta munankichis yanapay chayri, k'aytuta hina PayPalman saqesani qankunapaq, chayman munasqaykichis churamunkichisman. Kunan uyarinallapuni. Repasa los pasos que tiene que dar. Y culpa a la borrachera de haberse olvidado a la negra. ¿En dónde, Camilo? ¿En dónde? En un bar. Bueno, qué alegría para todos aquellos que les gusta el murga, para aquellos que defienden su cultura. A mí me da una alegría que compartan conmigo mediante este canal los artistas que ustedes quieren escuchar, porque yo no traigo los artistas que a mí me gustan, traigo los artistas que ustedes sugieren. Y por eso menciono al suscriptor que menciona o que ha sugerido un artista, para que podamos conocer un poquito de la cultura de su país. Al mismo tiempo quiero enviar saludos a todas aquellas personas que se han suscrito, que me han enviado mensajes, que me mandan constantemente mensajitos, que sugieren artistas como Milo y Catalina y tantos que hemos visto. Para todos ellos que tengan un buen día, pues un gran abrazo y un gran apretón de manos para ellos. Como siempre voy a dejarle el link del canal donde estamos viendo esta reacción, o este vídeo mejor dicho, para que ustedes vayan a escuchar y también luego comentar. Qankuna llaqtamasis uyariwankichisña imatachus nini, chayman hina niyman. Noqa kusisqa kani hina uyarispa riqsispa wakin takiy runasta. Imarayku mana noqa apamunichu takiy runas noqaman munani uyariy chayta, mana. Qankuna mañamunkichis chayta apamuni qankuna uyariñiykichispa, chantapis wakin runas riqsinankupaq. Chayman hinataq noqa riqsini imaynatachus t'ukunku wak suyuspi qankunapis. Chayman hinataq wawqi hina kay takiykunas uyarispa riqsikushanchis. Hinallatataq apachiy munani nini, kay pichus qhaqaykamun, pichus chaski apachimun, pichus munani nispa qomun, chaykunapaq qankunapaq tukuy pichus qhawamushawankichis uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita y allin p'unchay qachun qankunapaq. Chantapis k'aytuta hina saqesaq kay kanalman qankuna qhawarimunaykichispaq. Qhelqaykamuychis, chaskikamuychis, tukuyta ima, tukuy ima ruwamuychis. Kay kamalla kachun llaqtamasis, allin pachi wak videopi tinkusun.